Mtsogoleri wa chipani cha Umodzi a Thomas Kaumba apempha mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kuti achotse anthu amene amayang'anira unduna woyang'anira zachitetezo atikamba kolephera pogwira ntchito. Nkhani yonse yakhala motere. Mtsogoleri wa chipani cha Umodziyu Thomas Kaumba wabwera kudzakamba kuti ngodandaula ngati chipani cha Umodzi pa nkhani ya kuzembetsedwa kwa mkulu wina yemwe amayang'anira hotela ya Crossroads mu mzinda wa Lilongwe dzina lake Samia Sakrani. A Thomas Kaumba ati izi nzokhumudwitsa zedi kamba kuti kwatha mwezi wa mtunthu chichitikireni izi koma zikuonetsa kunena kuti apolisi kuti akusungidwira kutino. Popitiriza pa Kaumba kamba kuti kuchedwa kumanga kwa anthu amene achita kazatu mkulu ameneyu kupitiriza kudzetsa nkhawa kubweretsa mantha pakati pa malawi ambiri mdziko muno makamaka amene amachita malonda akuluakulu mabizinesi akuluakulu makamaka amene amachita mabizinesi akuluakulu mdziko muno. Pakanali pano chipani cha Umodzi motsogozedwa ndi Thomas Kaumba apempha mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kuti achotse apampando adindo amene amayang'anira nthambi zoyang'ana zachitetezo mdziko muno atikamba kolephera kugwira ntchito yawo yoteteza anthu makamaka kupeza mkulu ameneyu amene adachitidwa kazatu Samia Sakrani. Posachedwa pompa apolisi adafotokoza kunena kuti kafukufuku akadalibe mkati kufufuza kunena kuti kodi mkulu amene asungidwa kuti ndipo pakadali pano apeza anthu angapo amene akuwathandiza kuti mwina ampeze mkuluyi mofulumira. Ndipo kutifikitsa mapeto pa nkhani imeneyi kufikira nthawi ina tionanenso nthawi imeneyo.